Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Инспектор Исаев ву хьуна, сан ваша нарушать до ахь? ХӀун нарушать дина? Хьо хьавеана йолу полоса только налево ю, хьо поток юкъера хьа а ваьлла, нарушать деш. Нах санна хьа ца вогӀуш хьавеана, нарушение ю-кх иза. Хьан лелайх ма хьийзо. ПаргӀат ван вац сан вуьткъаш кхузигахь. Массо а хӀума ларбан вела. Ислам, вай ши дехьа вале, арта. Вот такова наезжай! Командир, можно я проеду? Нет, нельзя! Почему? Что-то случилось? Ничего не случилось, я нагрешил! Делахь, Ислам, ма сиха вицвелла моьтту суна хьо. ДагадогӀу дуккха йоцуш колоннехь вайшиъ хьийзийра. Хаза аьлча, хьасталуш аьлча, вайшиъ дӀа а ца вахийташ, вайшиъ лаьттана хан йицъелла моьтту суна хьо. Таханлера дийнахь хьуна ма-гарра хӀара вай бусалба вежарий, вай кӀентий. Дийнахь, буса шайн са а ца кхоош, вай са лардан гӀерташ бу, суьйранна вай доьзалц могуш-маьрша тӀекхача даьлча лелаш бу. Цара хьоьга бохуш дукха дацара, хьайн низам ларбе боху хьоьга. Ахь со йоӀаш хӀоттий тахана? Хаза дацара, ахь динарг гӀиллакх а дацара, товш дацара. Помни, что Ахмат-Хаджи и тысячи наших соотечественников пожертвовали своей жизнью ради спасения чеченского народа. Дала гӀазот къобалдойла церан. Цени своё настоящее и не забывай о прошлом.